Sakantiko rimchaksotaia ia angni channel-ona, Simrang 324 channel-ona. Indakenba da·o an·ching attam ka·sona inggipa somoina Isolko mitela aro na·simang sakantikoba mitela, sakantina pattiani dakchakani ong·china. Indakenba ia somoini bakoba dikdiksa somoiko ra·enba an·ching Isolni kattarangko chanchirimna. A·bachenga odhai 15 pod 13-ko anga poraitna gita sikenga. A·bachenga odhai 15 pod 13. Unon ua Abramko inaha, nang·ni britchi a·songtang ong·gijao songdonge uamangni nokkol ong·gen. Aro uamang bilsi 400-na kingking uamangko duk man·atgen. Iako uie chong·motbo. Indiba uamangko nokkol itgipa jatko anga bichal ka·gen. Ja·mano uamang gam bang·beako ra·e ong·katgen. Iano pangchake an·ching dikdiksa chanchirimna. Skiatgen ong·ja, an·ching chanchirimna ine anga agana gita sika. Indakenba an·ching iano nigenchim ong·ode nikna gita man·a. Isol Jehoba Abramkora mikkang pa·e ba Abramna inaha ine agana gita an·ching nikna gita man·a. Abramko aganaha, Abram na·a kennabe, na·a jajrengnabe. Ia kattarangko Isol Jehobara aganiachim. Na·a kennabe, maina na·a nang·ni man·gni gam bang·bea aro na·a dal·gipa jat ong·gen inenba Isol Jehobara Abramko aganengachim. Unon Abramara Isol Jehobao sing·skaengachim ine nikna gita man·gen. Isol Jehobao sing·skaengachim. O Isol Jehoba, na·a angna maiko on·gen, maiko dakgen, maina angade degresa dongenga, ine Abramara aganengachim. Maina Abramni jikgipa Saraiara banji ong·achim, banji ong·achim ine nikna gita man·gen. Uni gimin Isol Jehobani aganani gimin Isol Jehobara aganengachim, na·a kennabe, na·a jajrengnabe, na·a dal·gipa jat ong·gen, nang·na nang·ni man·gni gam bang·bea inenba Isol Jehobara Abramko aganengachim. Unon Abramara aganengachim. Angna na·a maiko dakgen? Maina angara degre, bi·sa dongja, de·sa dongja, angara saksan indaken dongenga, ine Abramara aganengachim, ine nikna gita man·a. Unon Abramara aganengachim, angni nokko dongriknagipa ba nokdongriknagipa, angni ja·mano nokdongriknagipa Damaskusni Eliezer, Damaskusni Eliezer, iano dike agana. Ni Eliezer angni nokko dongrikgen. Aro Abram agantaiaha, nibo na·a angna bitriko on·jaha, ine Isol Jehobako aganiachim. Angni nokko dongriknagipa, angni nokko ja·man dongriknagipa, angni nokdango dongriknagipa, ba angni ja·man dongriknagipa Damaskusni Eliezersa dongrikgen, ba uasa dongrikgen angni nokdango, ine Isol Jehobana aganiachim Abramara. Maina na·an angna bitriko on·jaha, ine Abramara Isol Jehobana aganiachim, ine nikna gita man·a. An·ching iano niangode nikna gita man·a. Isol Jehobara inaha Abramna aganiachim. Uade nang·ni nokko dongriknagipa ong·ja. Nang·ni nokko dongriknagipa ong·ja. Nang·ni bibiktangoni jekon agangenchimode, nang·ni bi·sa, nang·ni an·chi, nang·oni ong·katgipa bitri, bi·sa uasa dongrikgen, inenba Isol Jehobara aganengachim. Isol Jehobara Abramna aganengachim. Maina nang·ni bibiktangoni ong·katgipa desa nang·ni nokko ja·chong dongrikgen, inenba Isol Jehobara Abramna aganengachim ine nikna gita man·a. Indiba Abramara uno aganengachim, unon Abraham agania an·ching. Maina uni jikgipani gita uamang chasong somoina dongengon bi·sara dongja. Uni jikgipa Saraiara banji ong·a. Banji ong·a ine nikna gita man·gen. An·ching iano poraigenchimode. Unigimin biara namen uara haida Isol Jehovani indake aganengon, angnara bilsiko on·jajok, angni bi·sa angnara na·ara patijaha ine Abrahamara chanchie ua jajrengengachim. Ua jajrengengachim nikna gita man·gen. Maina uo bi·sa dongjachim. Unon Isol Jehovara uni jajrenganirangko aro uni Isol Jehovana on·tisa jekon agangenchimode ka·donggija gita dake aganenga gita an·ching niatna gita man·gen. Maina Isol Jehovara ma·sia. Unon Isol Jehovara Abrahamko a·palchina rimongkatbae, a·palchina rimongkatbae ine aganaha. A·palchina rimongkatbae salgiko nigitobo, salgiko nigitobo, aski barita donga, uko chane aganbo. Na·a amgen ong·ode, amgen ong·ode askirangko nie na·a chanenba uko barita donga uko aganbo. Unode nang·ni je gam donga uko sakgipinrang ba na·a uko agana gita man·gen. Nang·ni gamko, nang·ni man·e cha·aniko inenba Isol Jehovara aganengachim Abrahamna. Abrahamkora ge·etengachim, askirangko chanbo. Askirangko man·ode chanenba na·a aganbo. Jedakode nang·ni gamrangko, nang·ni man·e cha·aniko, nang·ni gamjinrangko agana gita man·gen inenba Isol Jehovara aganengachim. Unon askirangko channa gita ua an·ching man·ja ine ino nikna gita man·gen. Aro askirangko channa gita, barita channa gita amgen. Indaken man·jaha Abrahamara. Unon Isol Jehovara una aganengachim. Ia jeko na·a salgio askirangko channa man·jaha gita nang·ni pilak, nang·ni gamjin indaken ong·gen, indaken ong·gen inenba Isol Jehovara aganengachim. Unon ua Isol, unon ua Jehovana ka·donga, ua kattarangko Abrahamara knaenba Isol Jehovani agangipa kattarangko ka·dongaha. Isol Jehovana ka·dongaha, oe beben ong·na nanga. Aro Isolni daknamgijani mamungba dongja inenba biara ka·dongaha ine an·ching nikna gita man·gen. Unon Isol Jehovana ka·donganiko mesokaha, ka·dongaha. Unon uara torome ine chanako, Abrahamko torome ine chanako man·aha, chanako man·aha, ba chanaha ine an·ching agana gita man·gen. Unon indake ong·a, indake ong·gen. Uko inaha, angan Jehova Nokgipa dakchina, Nokgipa dakchina ia a·songko on·na Kaldiarangni Uroni nang·ko rimbaba. Isol Jehovara uko aganengachim, una aganengachim. Angan Isol Jehova ong·a, angan Nokgipa ong·a. Nang·ko ia a·songni nokgipa ong·china gita angan on·a, aro nang·ko anga ianona rimbagipa ong·a, inenba Isol Jehovara aganengachim ine nikna gita man·a. Unon Abrahamara maiko aganengachim, unon Abrahamara, angara ia dakgipa dal·gipa ba anga ia a·songni nokgipa ine uina gita angara maiko daka aro mai chinko dakgen inenba Abrahamara aganengachim ine nikna gita man·a. Unon Isol Jehova Abrahamko aganaha, na·a bilsi 3-ni, iano nike agana, na·a bilsi 3-ni mangsa matchu bitrako aro bilsi 3-ni mangsa do·bok bimako aro bilsi 3-ni mangsa do·bok bipako aro mangsa do·kruko aro mangsa paro bi·sako angona ra·babo inenba iano aganengachim. Ino Isol Jehovara aganengachim Abrahamna. Unon bitra ine aganenga. Matchu bitra, bilsi 3-ni bitra. Jekon an·ching niatgenchimode, an·ching agangenchimode nike ong·gen. Bitra ine aganengode sa·rong. Chu bi·tra bilsi 3-niko mangsa aro bilsi 3-ni do·bok bipa mangsa aro bima mangsa aro mangsa do·kru aro mangsa paroa iako ra·babo inenba iano Abramnara Isol Jehovara ge·etengachim ine nikna gita man·a. Iano indake agana, bilsi 3-ni matchu bi·trako aro bilsi 3-ni do·bok bimako aro bilsi 3-ni mangsa do·bok bipako aro mangsa do·kru aro mangsa paroa bi·sako angona ra·babo inenba ina aganako nikna gita man·a. Ianora matchu bi·tra ba bi·tra ine aganani miksonganide matchu sa·rong ba matchu dambe bilsi 3-ni sa·rongko ra·bana aro do·bok bima bilsi 3-ni aro do·bok bipa bilsi 3-ni aro do·kru mangsa aro paroa bi·sako angona ra·babo inenba Abramko Isol Jehovara aganengachim ine nikna gita man·a. Unon uarangko Abramara dakaha aro uamangko ra·baha. Dakenba iano indake agana, sitong tongenba uni mikkango mikkang grike, mikkang chakgrike, ia matchu do·bok ia pilakkon sitongenba donaha ine nikna gita man·gen. Indiba do·orangkode ong·ja, indiba matchu do·bok ia pilakko sitong tongenba mikkang chake donaha ine nikna gita man·gen. Unon tam saliangengaha. Unon ua manggisiko cha·na gita do·drang ong·gonchokahana, bilonchoka ba bilonba·aha. Ua manggisiko cha·na gita do·bok aro matchu ian dakgipako cha·na gita bilonba·aha, bilonchokba·aha. Iako Abramara a·rikaha ba rikaha, rike galaha ine iano nikna gita man·a. Unon attamangengaha, unon andalbeaha ine nikna gita man·gen. Uno Abramara tusina ba tusi dimuangaha, unon attamangaha ine nikna gita man·a. Unon an·ti sreng sreng dake kenani uni gisiko uni be·enona sokbaha ba kenaha ine nikna gita man·gen. An·ti sreng sreng dake Abramara kenaha ine nikna gita man·a. Uno indake agana, an·ti sreng sreng kenbeani uo napbaha. Unon ua Abramko inaha, nang·ni bitchri, nang·ni a·songtang ong·gijao songdonge uamangni nokkol ong·gen. Iano ua boliko on·achim. Abramara Isolna boliko on·aha ine an·ching nikna gita man·a. Uno attamangengaha. Unon andalbeaha. Unon uiara Abramara an·ti sreng dake kenani an·srikko on·aha ine nikna gita man·gen. Unon Isol Jehovah changsatai ku·rang on·taiaha. Ku·rang on·taiaha ine nikna gita man·gen. Nang·ni bitchri songtang ong·gija, a·songtang gipinchi, a·songtang ong·gijachi ba song gipinchi dongenba nang·ni bitchri nokkol ong·enga ba nokkol ong·gen inenba Isol Jehovara aganaha. Nokkol ong·gen inenba aganaha. Aro uamang bilsi 400-na kingking uamangko duk man·atgen. Uamangko nang·ni bitchrirang gipin a·songo nokkol gitako man·gen, nokkol ong·gen, aro uamangko bilsi 4-na kingking nokkol gitako ba duk man·atako man·gen ba man·atgen inenba Abramna aganengachim, Abramna aganengachim. Iako ue chong·motbo indiba uamangko nokkol rikgipa jatko aro bichal ka·gen, nokkol rikgipa jatko na·a iako ue chong·motbo, na·a iako ue chong·motbo inenba Abramna aganengachim. Jemangan uamangko nokkol ritengachim aro duk man·atengachim, uamangko anga bichal ka·gen, anga bichal ka·gen inenba Isol Jehovara Abrahamna aganengachim. Ja·mano uamang gam bang·beako ra·e ong·katgen.